Bani? Ndim kaloku, maka uyindim. Nguwe bani? Ndim bo utaka uyi, bungathanga uyi unentsika unengxaki na. Ntoni ebusuku bra? Hayibo, ibinini nje abanifoneleyo nathi bangabana uya akakwazi ulala apho uzazibulala. Yo. Eza. Okay, kuyabanda baphandle. God have mercy upon us. Ndo. Suka apha. Fondini khona lo ndize emntaneni njena. Wena umuntu wakuthini ke ngoku awusize mntane? Hayibo, uzawuthini umuntu fondini kaloku into eqhubela mntanam kaloku yonke le nto leyo. Umntanam besandizanga kuwo apha ndize emntaneni. Hayi fondini. Yakugila suka emnyama. Baby girl. Baby girl. Hey, uthe uzazibulala wena. So ngumama wakho lo bekrebezela wena. Awuzozibulala wena. Hayi yima. Kutheni ufike ebusuku? Saphansi. Hayibo, kufuneka ndifike nini nifonele ngoku ebusuku njena. Saphansi. And then Bhekele, ngicela ubhekele futhi. Hayibo sincinci isisidoro sakwami esi. Uzawuthini ke ngoku khose kusebusuku? Ndithini? Khabeni yolala pha erumini mna ndizolala apha ekhawushini. Hayibo. Ndishiye umntu mna endlini. Kaloku uzawulalisa umntana xa egqiba ulala uhambe uye emntwini wakho lo mshiye endlini. Casiba. Yima ndifowune ke Hayi mbulalisa umntana ufuna ntoni? Hayibo ndikhumbula nyhani ne? Okay. Andiyazi kaloku ulalwa phi mna apha. Kasambi. Tata, kulalwa apha. Ulalwa apha? Eh. Okay.